Այս ներքին պատերազմի ուրուականի մասին խօսուած է յաճախ, տրուած ըլլալով, որ մանաւանդ շիա համայնքը, օրինակ, կը շարունակէ իր նոյն քաղաքական ուղեգիծը փորձել պահպանել։ Օրինակ, քանի մը օր առաջ վարչապետին գացած էր դաշտի բացումին, Քամիլ Շամոնի անուան դաշտի բացումին, որ ներկայ էր նաեւ հայ նախարարուհին, իրեն վանկարկած էին Սահյունի, սիոնիստ ըսելով։ Այս հարցը կու տամ եզրակացութիւն մը քաղելու ձեզմէ։ Ներքին բախումներու վտանգը կա՞յ Լիբանանի մէջ։ Ներքին բախումներու վտանգը միշտ ալ եղած է։ Օրինակի համար, պատերազմի այդ վիճակին մէջ էինք, շատ կը խօսուէր, աւելի շատ կը խօսուէր այդ ներքին բախումներու մասին, եւ այն ատեն կ'ըսէին, որ բանակը պիտի բաժնուի կրօնքի դասակարգներով կամ կրօնքի բաժանումներով, կրօնական բաժանումներով, եւ չեղաւ այդպէս, որովհետեւ լիբանանցին հիմա արթուն է, որքան ալ ըսես իրեն, որ աս կուսակցութիւնը կամ ան կուսակցութիւնն է մեզի պահողը, չէ, ինքը գիտէ, որ վերջաւորութեան երկիրը կը պաշտպանուի, երբ անօրէն զէնքը կ'ելլէ մարդոց ձեռքէն եւ կ'երթայ միայն պետութեան ձեռքը զէնք կ'ըլլայ։